Merhabalar, selamünaleyküm. Seko gelişmelerden iyi herhalde ya. Harbiden de ama Seko eski Seko olduğu için onun mesela bak Timer Des'le yazıyor. Alkışlayabilir miyiz alkışlar? Evet efendim, yeni sezonda fasulye imzalı formamızla geldi damat bey. Kuvvetli bir alkış gelsin. Damat bey için en güzel hediye galiba. Efendim teşekkür ediyoruz. Şu güzelliği bir alkış alabilir miyiz? Damat Bey'in kızı kardeşine. Çok teşekkür ediyoruz efendim, sağ olsunlar. Efendim şimdi... Bakayım. Keser mi? Keser mi? Tamam, kesermiş. Efendim bir alkış alabilir miyiz? İlk adımlarını atıyorlar birlikte. Alkışlar gelsin. They know more and better than you. You keep thinking that you own the truth about it. They know more. Teşekkür ediyoruz. Hemen bir ikram yapalım kardeşim. Buyursunlar efendim. Afiyet olsun. Evet efendim. Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, Fistanli yer basmadan, Fistanli yer basmadan. Benim bir sevdiğim var, benim bir manitam var,
Yüreğim yanar iken, yüreğim yanar iken, hop diye evlacım, hop diye. Allah Allah. Haydi Cengiz! Damat Bey, Beşiktaş 1-0 öne geçti. Hayırlı olsun abi. Çok şeyler var kalbimde, çok şeyler var kalbimde. Geliyorum arkadaşlara, dabbuka. Allah Allah, haydi
nereden gitti dostum nereden gitti? Geleceğim yanına varacağım, yanına kapılar, kendimi kapılar. Allah'ım! Ben seni yavrum. Neredesin gelin sen yavrum? Şikayetçi ya.